Hola, hoy vamos a hablar sobre animales que ayudan a salvar el planeta. Muchas personas piensan que solo los humanos pueden proteger el medio ambiente. Pero algunos animales ayudan a la naturaleza de una forma muy importante. Vamos a mostrar algunos ejemplos muy interesantes. Primero vamos a hablar de las abejas. Las abejas son muy importantes porque ayudan a las flores y las plantas. Gracias a ellas tenemos muchas frutas y verduras. Sin abejas habría menos comida y menos plantas. Aunque son pequeñas, ayudan mucho al planeta. Ahora vamos a hablar de las ballenas. Muchas personas no saben que las ballenas ayudan al planeta. Ellas ayudan a pequeñas plantas del océano llamadas fitoplancton. Estas plantas producen oxígeno y absorben dióxido de carbono. Por eso, las ballenas son importantes para el clima. Es sorprendente porque normalmente pensamos que solo son animales grandes del océano. Otro animal interesante es el castor. Los castores construyen presas en los ríos. Gracias a esto, el agua se queda más tiempo en un lugar. Esto ayuda durante las sequías. Además, muchos animales viven cerca de esos lugares. Podemos decir que los castores son ingenieros de la naturaleza. Finalmente, vamos a hablar de los lobos. Los lobos ayudan a mantener el equilibrio en la naturaleza. Controlan el número de algunos animales, por ejemplo los ciervos. Gracias a esto, las plantas y los bosques pueden crecer mejor. Los lobos son muy importantes para los ecosistemas. En conclusión, los animales son muy importantes para nuestro planeta. No solo viven en la naturaleza, pero también ayudan a protegerla. Debemos cuidar a los animales y el medio ambiente. Porque ellos también ayudan a nuestro planeta. Gracias por escuchar.